Baio ar peniad. Harling. Allan at Cain Owen. Cain Owen yn camu fewn yn twyllo Mitch Williams. Cain Owen yn mynd, a mae'n ergyd o bell! Cain Owen! Gwefreiddiol gan gapten Pen-y-bont. O hwnna'n gwyro nôl amlan yn twyllo Ryan Nield yn y gol. Campus. Cain Owen. Post yn y gosa, Jack Evans yn codi. A Harling. Gwych gan Harling. A'n rhyddhau ergyd i giro Nield ac ymestyn mantes Pen-y-bont. Baio. Os ffordd yn ôl i y Derwyddon. Wood. Gosraffus yn wyth eto gan y Derwyddon. A Cain Owen. A'r croesiad at posib pella Snaith fewn y canol. Mae Waite. Yn aros. Harling. A Snaith yn penio i'r rwyd. Wel, mae chwaraewyr y Derwyddon yn dadle. Ond Sam Snaith yn cael trydedd gol Pen-y-bont o'r pnawn. A 5 gol fe o'r tymor. Cyfle arall i Pen-y-bont o'r gic gornel. A mae fewn gan Snaith. Snaith yn gwyro'r bel i fewn. Yn taro to y rwyd. Gol syml, gol hawdd, maen nhw gyd yn cyfri. Mitch Williams. Y bel at Niall Flint. Os yna gyfle i Derwyddon. Garweth, Cain ar yr amser. Yn taro'r trawst. Wel, yn codi y croesiad. Ddim yn gywir. Yn cosi y trawst. Mae Clutton a Snaith a Wood yn y canol. Aros am y bil. Aros ma nhw. Waite. Waite yn ergydio ac yn taro'r trawst. Trio canfod 5 gol. Pen-y-bont, Cain ar hanner. Waite ddim yn mynd am y croesiad, yn mynd i hun. A bron iddo fe neud i. Cain Owen. Harling yn edrych am yr ergyd i cael ei ail o'r pnawn. A 5 Pen-y-bont. Agosau at hanner amser ac yn barod mae'n edrych fel bod y gêm wedi ei ennill. Andy Turner, rheolwr y Derwyddon, wedi cael gair neu ddau yn ystod hanner amser. Gwelliant yn yr ail hanner yma, mae Baio yn mynd o bell, mae'n oeriad yn mynd taro y postyn. A trwch blewyn, ac alla hwnna wedi bod yn dechrau gwych i Derwyddon ar ddechrau'r ail hanner yma. Waite yn gwybod camu fewn i'r canol. Heibio i Baio, a Waite yn dal i fynd. Waite yn cyrraedd ochr y Cosby, heibio ac yn ergydio. Gol wych gan James Waite. Gol iligol yn dawnsio heibio. A'r ergyd yn un cywir i'r gornel. A Ryan Nield yn ymestyn amdani. Heb unrhyw lwc. Mae'n 6 i ddim i Pen-y-bont. Wyriad fyna Waite. Penio lawr at Snaith. Nôl at Waite. 7 gol. 7 gol yw be mae'r Derwyddon wedi gallu sgorio trwy gydol y tymor yma hyd yn hyn. A mae Pen-y-bont wedi llwyddo i wneud hynny mewn pnawn yn erbyn y Derwyddon. Amddiffynwyr Pen-y-bont yn galw am llechen lan. Fel oedd y croesiad yn dod o fewn. A dyn nhw ddim am gael un. Y Derwyddon yn cael gol gysur gyda chwarter awr i fynd. Rhys, a big victory. What can you take out of that performance? A lot, really, to be honest with you. I thought we were really professional. The danger today that obviously they're having a tough time, Druids, and that we take them lightly and think that 3 points were in the bag when they weren't. In fact, until the first goal, it was a little bit edgy, to be honest with you. So we could take that out, that we're really professional in our approach. The standard of the goals, you know, starting off with Cain's, James Waite's, Lewis Harling's volleys, outstanding. So that was really pleasing. Disappointed to concede, regardless of whether, you know, handball or not. Disappointed to concede and disappointed with a couple of the yellow cards, but you know, you can't have it all, can you? It's disappointing when you give the game away from set pieces, and you've just got to be better. They know their roles, they know their responsibilities. Yeah, you have an off day, but 5, come on. You know, it's that's not good enough on our part, but you know, we carry on and you know, me being me is you dust yourself down and you have another go again, because again my players didn't give in. You know, so
That's where we are.